I awo, Cadochi Kock ku deporte. Copa America Centenario a kumsa djabièrnè ku Colombia ganando Merka 2-0. E otro siman ta kumsa Copa Europa na Francia i mirando e susedidonan di algun luna atras ta reforsá e parti di siguridat ku 300 agente mas, 3000 agente mas i lo bai tin en total 10,000 agente polisial pa pone òrdu pa e Copa Europa bai manera tur otro Copa Europa. I Dakota ta logra klasifiká pa final ku viktoria riba Nacional Washington i RCA tambe ta klasifiká pa final ku viktoria dramátiko riba Britania. Dakota ku ta invikto den playoff semifinal i ta wòrdu bon animá pa grupo grandi di fanátikonan ku ta yega stadion. Dakota a subi tereno kontra Nacional ku ta eliminá, pero Nacional Washington un futbòl manera tur otro wega i tabata kompliká kosnan pa Dakota. Sierto momento aki ku Dakota haña vários oportunidat di gol den e promer tento, tabata te na di 43 minüt ku Nichols ta anotá pa Dakota bai ariba 1-0. Den di dos tempu e muchanan di Dakota kuminsó ku mas velosidat i a duna e defensa di Nacional Washington hopi trabou. Rincon ta anotá di dos gol, Valentin ta tuma di tres pa su kuenta i Peñate ta anotá di kuater gol pa Dakota bai kas ku viktoria di 4-0. Den prome minuut, prome tempo kaba nos a por a sigura e klasifikashon di final. Nos a faya masha hopi gol mes. Nacional tambe a ataka nos, Nacional tambe a faya un par di oportunidat. Pero mi ta kere na final di wega awor aki ku 4-0 nos a logra yega final ofisialmente, manera Cadochi a bisa. E plan di wega a resulta tòg lokual bo ta kier pasobra bo ta yega. Sí, nos ta ta yega, esei ta importante, pero e no a bai manera nos ta ta kier. El a, nos ta tin nos fayonan aki aya ku ta ta bisto riba vèlt. Esei a iritá nos un tiki tambe, el a kita nos for nos konsentrashon. Nos mester hasi par di ahuste den e team, nos hasi mas un kambio primer tempo, di dos tempo tambe nos a papia mucho na half time, el a resulta di dos tempo nos a logra gana e wega. Un wega mas pa bai pero ya ta kuminsá prepara pa final. Sí, sigur Cadochi, nos a prepara pa final awor aki, awor aki nos ta bek na bek na veld train, analisá e foutnan ku nos a hasi, regroup ku e hungadónan, anto prepara pa final ku ta otro siman kaba. Aunke eliminá, Nacional Washington a duna tur ku tin. Nacional ta un ekipo de lucha, nunca nos ta entrega, no ta hace gol en primer mitad, esun ke no hace bo ta recibe. Nacional ta un ekipo luchador hasta el final, tur e team aki de Aruba nos tin respet pa Nacional, siempre nos tin respeto pa Nacional, pesey hopi team ta prepara pa gana Nacional, pesey anos ta demostra anos tin material pa jugar tur hopi año. Bo keda contento con nan a hunga awe nochi toch? Si, mi keda contento con e muchanan. E resultado ta algo pa experiencia pa mas adelante. Nos tin ke aprovecha. Si no ta hinca gol, bo ta recibi bek. Esey ta un experiencia. E playoff ta algo diferente a jugar partido normal. E playoff ta algo serio. Ningun wega no ta bisa paso mi no ta clasifica mas, mi ta bay entrega. No, mi no ta entrega. Nacional ta prepara pa, tin hopi team pa prepara mas adelante con hopi respeto pa Ciro. Ta lleva siempre delante a nos con respet. Siempre ta un coach de corazon, no ta no ta encorosa a tur jugador. No tin ke brinca hasta el ultimo minuto. No entrega, ese ta e palabra de Ciro. E wega di fin di siman, RCA Britania, ambos buscando pa yega final. Promer tempo, RCA hopi slapi y Britania mas agresivo y ta logra bay dilanti cu gol anota pa Rainier Paraes. Den di dos tempo nos a mira un RCA completamente diferente, hugando un futbol di bon nivel y practicamente henter e 45 minuut ta tin Britania den su mesun parti di tereno. Ora 90 minuut a yega, refri duna 9 minuut adicional y RCA keda presiona y den un hugada den area penal un defensa di Britania hunga e bala pa su keeper y aki e fayo di e keeper. El a coge e bala cu man en bes di scop e benta afo y e refri corectamente ta fluit pa tiro indirecto den area penal. Steven Rua ta tira banda di e barera y aki e defensa di Britania Estuviena ta cruza y e bala ta dal na su curpa y cambia di direccion pa e gol di empate. Ora cu tur hende den stadion a kere cu e wega ta bay termina empata, un pase largo na banda drechi aki Champi van der Linden ta bay laga e defensa y yega su so dilanti di e keeper cu a sali. Aki Champi a hisa cara wak su compañero Glenber Cruz liber y haci e pase y e hoben Cruz ta schuif e bala den net pa RCA gana 2-1. Di dos tempo bo ta haya cu naturalmente RCA ta un tiki mas push, nan a push mas hende dilanti tambe. Ta tin un rato tres cuatro tres, tres tres cuater, nos ta purba adjust aki aya, haci cambionan necesario pa purba trece esaki, pero ora bo bay nuebe minuut over ta un tiki un tiki extra pa nos muchanan sigur. E cambio di Reinier. Reinier, dikon? Reinier tin un leshon, kompañando un ankle, tin basta rato kuné, anto awor nos a opta pa sak'é, den minüt mas o ménos 70 i piko, 80, anto einan purba di hinka di dos gol tambe, buska di dos pa keda ku ventaha, pero jammer, el a bai otro den último minüt. Veron Albers a papia duro ku su hungadónan den halftime. Mi ke ora bo ta un final, bo ta bai final 90 minüt. Mi ta bisa hopi bia no tin excuse. Un pèrdèdó ta buska excuse. Ora bo ta un ganadó, bo ta buska solushon. I mi ta haña ku mucha drenta. I mucha nan kuminsá haña chèns di kuminsá buska excuse riba otro. I esei no ta parti di mi filosofia, parti di train, kon train mucha. No bisa mucha nan bien bien. Nos tin 90 minüt pa gana wega, despues 90 minüt, bo no tin derecho di reklamá nada. I mi ta haña ku den halftime, m'a papia duru ku nan, i m'a bisa nan ku si nan ta kere ku nan no ta bai kambia nan aktitut, nos ta pèrdè wega awe. Nos ta bai kas awe, nos ta bai sali for stadion, sobre bo no meresé karga e trikolor riba su franela. I mucha nan a kambia, i nan a kambia nan aktitut, i e resultado ta, ya ta bisa ku a pasa. Un bon di dos tempu, si no tin duda, nos a mira un kompletamente diferente ku promé tempu. Ma esei mi ta bolbe bisa, mi ta bolbe para hopi riba dje ku ta gewoon iets te maken ku aktitut. Bo forma di kon bo ta hunga futbòl. Bo sa ku bo ta hunga futbòl pa RCA. RCA no ta un tim di awe, un tim di historia. I ora bo ta un tim di historia, bo mester karga historia riba bo lomba. Si bo no por karg'é, bo biam di bisa mucha nan entregá, duna un otro ku ke karg'é, òf bai un otro tim. Mi ta masha simpel mes. Ami a lanta for di RCA, asina nos a lanta. Ke nos ta bringa te final i den final ainda nos saka rosea pa bringa un ratu mas. I mientras ku ta bolbe bisa, si bo no ta kambia aktitut, mi no por ta kontentu ku nan. I Aruba Bank ta rekordá ku 60 dia so falta pa apertura di Weganan Olímpiko. Tin hopi diskushon, Ronnie, hopi hende pone regla, manera ku ta, e un regla. Si bo bala bèk e keeper, keeper kohe, ta bira pero tambe tin otro regla ku e keeper faya, men bisa mester a skòp e bala afó. El a bai kohe bala, bolbe pone abou, bolbe kohe. I e regla ta bisa klaramente, bo no por hasi dos biaha tambe. I esei ta e parti ku tuma lugá. I bon, e preshon di wega tambe pone ku e keeper gewoon lubidá sierto momento. Kuando ku ta pasa, e preshon. I vooral ku Kadochi bo no ta den e wega konstante, ta un relevo, no? Si, el a drenta despues. Bo ta supuesto prepará, pero mentalmente bo no tabata den wega aktivo, bo ta volg e wega komo un espektador na moda di papia, pero e manera nos bisa, esei ta tin parti ko di regla i hopi ta diskutí, ami diskutí, pero ante mi sa regla, tende promé, anto ora bo ta saka bo konklushon kiko ta kiko. I e referee a dirigí e wega, ta nos referee di FIFA, e úniko ku nos tin, i e referee ta su apresiashon, esei ta konta riba veld, niun hende por kambia esei for di dje. I e parti ku Britannia faya ta, keda ku empate.